Tahukah kalian apa yang akan terjadi jika pesawat terbang terlalu tinggi? Pada dasarnya pesawat dirancang untuk beroperasi dalam rentang ketinggian dan kecepatan tertentu. Jika pesawat melebihi batasan ini maka dapat menyebabkan hilangnya kendali aerodinamika. Saat pesawat naik ke ketinggian yang lebih tinggi, kepadatan udara akan berkurang, dan semakin banyak kecepatan yang dibutuhkan oleh pesawat untuk menjaga agar sayap tetap menciptakan daya angkat yang cukup. Ini bisa mengakibatkan penurunan laju pendakian, jarak lepas landas yang lebih panjang, atau bahkan mati mesin.